Let's go, Dallas! Race to 10 lang, mabilisan lang yan. Bawin nyo naman ako sa mga talo ko, oh. Ayusin mo, Uncle Drew, ha? Oh, Uncle Drew yan. Daddy Luca, alam mo na, ha? Let's go, Dallas! Let's go! Lang yan, mabilisan lang yan. Oy, Chet Panungkit, mamaya ka na pumukol, ha? Aahitin ko yung balbas mo. So, 10 points lang, mabilisan lang yan. Possession, ay! Inang yan, oh. Okay lang, okay lang. Depensa lang, depensa lang. Depensa lang, ha? Huwag nyo papasutin yan. Ina naman yan, ang aga naman nung kay Chet Panungkit. 2-0 ka agad, par. Bawi tayo, bawi, Uncle Drew. Ayun, oh. Ay, huli. Ano yun? Naku. Sablay mo. Depensa tayo, ha? Depensa tayo. Oh, sige, di. Under yan. Mahilig sa under yan. Rebound. Luka. Nice. Okay, basket tayo, ha? Babasket tayo. Daddy Luca, crossover. Kinampal sa muka. Basket tayo, Dallas. Daddy Luca, sumalaksak. Uy, 4-3. Short, rebound, nice one. Tira iniring, oh. Oh, di ba? All two. Daddy Luca, nice one. Yung benching kong bulig ko dyan, nakasalalay. Nakabawi-bawi man lang sa talo. Oh, sablay mo muna, rebound. Short, okay. Uncle Drew, bigay. Karte mo, Uncle Drew. Sayawan mo na. Ayun, oh, layo. 4-3. Short. Layo naman nun, Luca. Ang layo. Lapit mo konti. Lapit, titira yan. Nice one, nice D. Ay, putang ina mo, mahawa ka pa, GD. Daddy Luca, bawiin mo. Step back. Ay, putang ina mo. Ayaw pumasok. Matay tayo dyan. Nako, libre pa si Josh. Ala. Nice one. Woo! Basket naman tayo, pare. Ano na? Nakalimutan nyo na bumasket. Balik, kay Uncle Drew. Ayun, oh. Uncle, uy! Ang gandang pasa! Ang gandang pasa ni Uncle Drew. Gar, ang gandang pasa, Gar. Beautiful play. One stop tayo. Uy! Gago la! Putang ina mo si Uncle Drew. Hop, malambot yan. Traveling. Nice. Basket tayo, Luca. Ina. Hop. Foul. Nice! Free throw, dalawa. Pasok mo yan, pare. Daddy Luca, unang buslo. Nice one. One more. Pangalawang buslo. Nice. 4, lamang tayo dalawa. 4 points na lang. 10 points na tayo. Depensa lang, ha. Hop, switch. Kaya yan. Libre na. Oh! Bula ka, Josh. Gidi, par. Uy, gagi. Sablay. Short. Nice one. Layup. Rebound. Nice foul. Nice. Free throw, pare. Dalawa. Pasok mo, ha. Unang buslo. Bulturok. Kahit isang free throw na lang ipasok mo. Sige na. Pangalawang buslo. Isa lang. Nice one. Isang tres na lang. Nice one. Nice D. Op. Oy, go. Tapal yan. Huli. Oy, puto. Basket. Isang tres na lang yan, eh. Uncle Drew, tiraan mo na dyan. May lisensya ka. Sige, tiraan mo na dyan. Ayun, oh. 6-9, 1 point na lang, oh. Kahit makashoot na yan sila, babalik pa sa atin yung bola, ha. Depensa pa rin. Hop, nice D. Titira yan. Short. Nice one. Cash out na, Uncle Drew. Walang foul, rep, walang foul. Okay, ha. Walang foul, ha. Daddy Luca, isang shoot na lang. Step up. Malaksak. Pasok mo. Salamat, Dallas! Bawi-bawi man lang kahit papano. Talo sa Timberwolves, 100 bulig. Bawasan na yung talo ko. Salamat sa inyo. Nalo din, hayop. Woo! Animal ka, Jamal.